La estrella de Sagunto. En la villa fortificada de Sagunto, donde las piedras romanas aún hablaban del pasado glorioso y el Mediterráneo se veía desde las murallas, vivía un joven judío llamado Ezra ben Natán. Era escriba, criado entre las callejuelas de la judería, no lejos del antiguo foro romano. Sagunto en el siglo XIII era tierra de tensiones, el reino de Aragón se expandía, los fueros se modificaban y la convivencia entre judíos y cristianos comenzaba a agrietarse. Ezra había heredado una pequeña biblioteca de su abuelo, quien aseguraba que las palabras escritas podían inclinar el destino. Entre los pergaminos más antiguos había uno que hablaba de una estrella sepultada, que protegía a los justos de la destrucción. Decía que estaba escondida donde la piedra habla y la sal del mar purifica. Intrigado, Ezra comenzó a investigar, buscando esa estrella legendaria. Recorrió las ruinas romanas y las callejuelas empedradas del barrio judío, preguntando discretamente a los más ancianos. Una noche, mientras leía bajo la luz de una lámpara de aceite en la sinagoga de Sagunto, vio una pequeña inscripción en hebreo antiguo grabada en una viga del techo. La estrella está dormida donde el mármol llora. A la mañana siguiente se dirigió al Teatro Romano, aún usado por algunos cristianos como lugar de reunión. Buscando entre los muros desgastados, halló una piedra blanquecina con vetas que parecían lágrimas. Cavó con sus propias manos y encontró una pequeña caja de hierro oxidado. Dentro, una estrella de 6 puntas tallada en cristal azul. Al tocarla, sintió un calor leve en la palma. No entendía del todo qué era, pero supo que debía protegerla. Pasaron los años. En 1321, cuando comenzaron las revueltas antijudías alentadas por miedos y prejuicios, Sagunto no fue ajena. Los rumores se convirtieron en ira, y pronto la judería fue sitiada. Ezra, ya mayor, reunió a los niños y ancianos en la sinagoga y colocó la estrella en el centro. Mientras los rezos se elevaban, una calma repentina cayó sobre la ciudad. El viento del mar sopló con fuerza y un rayo cayó cerca de la entrada de la judería, asustando a los atacantes. Nadie murió esa noche. Al amanecer, los asaltantes se habían dispersado. Muchos dijeron que fue un milagro, otros que fue casualidad. Pero Ezra desapareció ese mismo día. Algunos afirman que partió hacia tierras más seguras, otros que se convirtió en luz junto a la estrella. Décadas más tarde, cuando los reyes católicos ordenaron la expulsión de los judíos, la sinagoga ya había sido demolida, pero entre las ruinas aún se encontraba una losa con la inscripción: «Donde el mármol llora, la justicia duerme». Hoy los arqueólogos y turistas visitan Sagunto buscando restos del pasado romano, pero algunos pocos, al atardecer, aseguran ver un destello azul cerca del teatro antiguo, como si la estrella de Ezra aún vigilara en silencio a quienes buscan verdad entre las ruinas.